a roi fy roi hysbyddiad cyhoeddus fod Davies Ann wedi ei ethol fel Aelod Seneddol dros etholaeth Caerfyrddin. Sa'i wedi cael cwsg to i weid y gwir ydy, ond mae wedi bod yn ymgyrch wych. Byddai nôl ma bob penwthnos, so byddai'n neud llawn disgwyl, byddai nôl mas fan hyn bore dy Gwener, i weid y gwir. A di Sadwrn a di Sul, achos mae'n rhywbeth arbennig iawn am wyt ti'n neud y job un. Mae'n tynnu ti nôl i gyreiddi, yn dwi. Just bod yn pwy wyt ti, yn dwi. Yn hytrach na neud y day job. Mae hwn yn day job gwahanol, ond mae'r un mor bwysig, ti'n rhan mor bwysig i fi, anyway. Yn ganol y bwps. Fi'n dwlu arno rhaid, mae rhaid fi weid. Maen nhw'n cros gyda Norwegian Reds. So ni wedi croesi byti 8 blynedd yn ôl, dechreuodd i croesi'r Frisians a'r Holsteins dy Norwegian Reds. A nawr mae'n merched nhw'n dod mewn i'r herd nawr. Maen nhw'n lyflu, ydyn nhw. Maen nhw'n rhywbeth rili hyfryd yn bwyty nhw. Ond dechreuodd i croesi y Norwegian Reds. Achos maen nhw'n cadw i trad yn well, maen nhw'n para yn well. A ni'n dieddol i cadw'n da ni am blynydde, really. Mae rhai bobl, maen nhw'n cael gwared yn nhw, falle 4th, 5th cafers, ond mae lot o'n da ni yma, pryd maen nhw'n 8th, 9th cafers, i fod yn onest, achos ni'n cadw nhw, Sedgemore dath hon, no? Oedd hon y diwetha mewn yn y ring, eithon ni brynu 8 o dda, fi'n credu, prynon i dydd na, yn Sedgemore. Dath i fewn, a chwarae teg i Gareth, that's true love fi ti nawr, fi fe. Dwi'n dweud, oh gosh, mae hwnna'n yn bert. Mae still yn stunning i fod yn deg. Mae dyn ni tair, dwy tair blynedd nawr. True love, prynodd e buwch i fi. Pedair milltir fi wedi symud eriod o pen ca ble ges i'n fagu lan bwys Tŵr Paxton a lawr fan hyn. A that's it. Ond fi wedi bod yn Llundain. Ond sa'i eriod i bod yn Ty'r Cyffredin. Dwi ddim eriod i bod na. Ond na fe. Di llun amdani, a bant â ni, efe. So gewn ni weld. Ond sa'n, fi'n just yn gweld efe siwrne yn bywyd. A weithiau mae rhaid ti gamu lan. A fi'n credu i fi tro hyn, rhwng y pylons, rhwng pethau sy'n digwydd yn byd amaeth, oedd eisiau rhywun i gamu lan. A na bottom line i fi, camu lan a trial sort o pethau mas. Sy'n ofon yn neud rai. Ond na, fi'n sylweddoli, darn bach, cog bach byddai yn y peiriant mowr sydd yn San Steffan. Ges i'n fagu lan yn pen ca. Mae'n dyddyn o ryw 19 erw a mam gytre. Mam oedd yn godro wedyn ni, wrth gwrs, a dadi yn mynd mas i weitho. A oedd e'n gadael y tŷ am tua 7:30 y bore. A felly oedd e'n dechrau godro gyda mam. Wedyn ni'n jobs ni fel o'n i'n dod yn hun, oedd wneud y brecwast neu wneud bocs bwyd dadi, fel bod e dim ond jyst yn grabo'r bocs a mynd. A ni wedyn ni, erbyn byti 7:45, o'n i'n cerdded lawr y rhyw wedyn ni, dala'r bus ysgol o troi trwy goch. A chi ddim yn gweld e'n waith, i weid y gwir, o'n i yn helpu mewn ffordd ymarferol iawn, a godro mas yn y côr, yn bwyda'r dac yn y blaen. Ond na beth oedd bywyd, a chymod oedd e'n magwraeth unigryw i weid y gwir ar y pryd, a rhoi oedd e seiliau cadarn iawn i ni, a dysgu gwerthoedd bywyd felly sydd yn hynod bwysig. Mae ni bedair o ferched, a mae perthynas agos iawn dy fi yn anwyhiorydd, a o hyd wedi bod i weid y gwir. O'n i ddim yn ymladd yn ymal. Dwi'n weld cwmpa mas. Oedd e usually, os oedd rhywun wedi gwneud rhywbeth yn wrong,
Wyt ti'n dod bod Julie di cymentig rhywbeth oedd yn berchen I Ann. Oedd e off na, fel bydden ni fel chwiorydd, ti'n bod? Ond oedd dad wrth yn gweud disg nhw dorf. Yes, na saying dad, ie. Ie, oedd rhaid mam I roi rowyn I dim dadi. Achos oedd pimp o fyny wad o dad. Enw fi yw Hefina, fi'n war hynna Ann. Enw fi yw Julie a fi yw'r ail ferch o John a Doris Evans, Penca. Enw fi yw Pat a fi yw chwa'r ifanca Ann. Mae'n am mynyddgar. Fe wedi thi beth sy'n ar ei meddwl I. Mae'n eitha straight o bobl. A odi, mae'n war briliant. Oedd hi'n benderfynol, beth bynnag oedd hi'n neud, oedd hi'n benderfynol wneud e am y gorau. Ti'n ffermwr ifanc, eitha ddiweithio yn Lloyds Bank, brofiad I gyda y plant. A wedyn ni canu, oedd hi'n joio canu, ddim yn eisteddfodau. Ond allai wedi mynd yn mwy bellach ar canu, ond mae teulu yn bwysig. Pan meithodd i'r consel, a ni'n meddwl, allai ti, really. Ond fydde ni'n gwneud very good Prime Minister, really. Roedd ydi bobl yn ei lle. O'n i byth yn teimlo, chymod, falle bod hwn yn rhywbeth benywaidd cefen gwlad, o'n i byth yn teimlo bod fi'n ddigon da I wneud hwn. A falle beth newydodd I fi oedd mynd i'r drindod a wneud gradd, ble o'n i ddim wedi wneud gradd, oedd ddim un o'n i fel merched wedi mynd i'r brifysgol o gwbl. Ond yn 2012 nes I dechrau gradd mi nos gyda Coleg y Drindod, a wedyn nes I wneud masters wedyn ni. A fi'n credu mae hunan hyder yn codi wedyn ni, yndw e? O'n I wedi cael yn ethol bore Dydd Gwener wedwn ni, o'n I wedi bod ar y sgwar Dydd Gwener, sa'n cofio lot am dysadwn I weid y gwir. Dydd Sul wnaethon ni ddechrau trefnu beth o'n i'n mynd I wneud bore Dydd Llun. So nes I bwco tickets I fi a Gareth I fynd lan, a o'n i'n gwybod y bwriad oedd trial ail greu llun Gwynfor o 1966. A lleici sy'n un o wyron Gwynfor, mae hi'n ffotograffydd proffesiynol, a lleici wedyn ni'n mynd I ddod I ail tynnu'r llun. So yn ymhen, o'n i'n meddwl, chymod, oedd hwn am 7 o'r gloch y bore nawr, o'n i'n meddwl, sgewn ni 20 o fobl fan hyn, a'n criw bych chi, byddwn ni ddim fwy da na. A, gosh, sa'n gwybod faint oedd fyny, bydden ni'n tybio beth I 100 erbyn bod ni'n diwedd, bod ni'n dod I tynnu'r llun. A oedd e jyst yn hynod, oedd e jyst, chymod, mae bobl yn defnyddio'r gair anhygoel, wel oedd hwn yn anhygoel. A fel o'n i'n mynd ar y tren, mae hen wlad fy nhadau'n dechrau. A, gosh, chymod, oedd e jyst, oedd e trwyddo, o'ch chi'n ffili help o dan emosiwn I weid y gwir o dan deimlad. A oedd pawb I ffô Pat Hammer hwnna fi'n credu fi ffili cael yn ben rownd, chi'n bod, na ffordd I cael rhywun off I Lunden ar bore cynta o waith, really, yn dyfe, chi'n bod, oedd e jyst yn gwych. Wel, oedd nifer o bobl na, oedd dros gant yn rwydd na de. A dwed, gyda ni real sioc de, dwed, Do, lot o bobl rai a lot o pentre wedi dod lawr. Dwed ar merched I gyd yna. O'n i'n mor emosiynol dod bore yna. O'n i just fel... O'n i'n teimlo fel, o'n i'n wafo fel plentyn off yn mynd I prifysgol. Twyd fel y feeling nawr, ta-ta. Ac mae dyna sydd oedd hi'n teimlo pan nath I adael ni'n y prifysgol yn gyda'r. Ni fel, ta-ta mam. O'n i'n teimlo ddim mor neud, os rwy'n gymaint o o'r pentre, bod yn mynd i'n gweithio gyda'n cyngor sir a ti'n ffrindiau, ond oedd yn rili neis, achos lot o plant felly, ti'n mynd I edrych ar ôl yn cwtio clos na, so ti'n mynd, felly jyst moment rili hanesyddol fi'n credu, felly bod bobl gallu bod yn rhan o hwnna, fi'n credu hwnna'n rili neis. Cerys ydw fi yw'r hynna. So, helo, Gwynllian Stevens ydw i. Fi yw'r merch ifanca. Dyna fi yw Sian, a fi'n y canol rhwng Cerys a Gwynllian. Mae hi'n person prysur, dwi byth yn gallu eistedd lawr a just
gwylio teledu neu cael cup o tea, fel diwrnod, wneud i cael coffi tra bod hi'n coginio bar y brith. A fi'n credu hefyd pan ti'n edrych ar fel perthynas mam a dad, maen nhw fel y tîm gorau ti'n gallu edrych arno, achos maen nhw yn gweithio gyda'i gilydd, fel beth bynnag maen nhw'n neud e fel tîm. So hyd yn oed pan ti'n edrych arno mam yn rhoi hunan mlaen i fod yn aelod seneddol, mae'n neud hwnna gyda dad yn cefnogi hi, yn yr un ffordd a mae hi wedi cefnogi dad a'r y breuddwydion a'r kind of pethau nhw eisiau wneud gyda'i gilydd. Ie, fi'n cofio mam yn gweud wrtho fi amdano rhywbeth arall blynydde yn ôl, y pethau fi'n difaru yw'r pethau fi heb wneud. A fi'n credu mae hwnna'n rili syml lan fel agwedd ni tuag at profiadau newydd. Fel i byth bod yn ofn mentro. So pryd oedd mam yn siarad amdano mynd amdani, o'n i gyd fel, fel ti'n gweud, go for it, dyfa. A pa byth edrych nôl. Nes i weid i hi, mae rhaid ti bod yn barod i ennill. Ti yn gwybod, os wneud i fe, wneud i probably ennill. A hi fel, na. A ni fel, mae rhaid i ti bod yn siŵr, os ti'n mynd i fynd amdano hwn, 100% ni tu ôl ti, ond mae rhaid i ti bod yn barod am beth sy'n dod ar ôl ti ennill. Wel, o'n i'n meddwl bydd chans dda da i ennill, agos beth sy'n mas yn cyfasod ei. A dod, o bob yn y falch bod i yn trial de, dwi'n fe. Trintes i mas o rownd aber wili, a nes i, nhw'n rhoi'r pamfflet sy'n ti roi, a nes i, dalai'r pamfflet, sa'i cnoco dros neb, sa'i cnoco neb dros neb. Ond ti'n dysgu gloi beth i wneud, a fe i wneud, a pigo tips lan off yr un sydd wedi wneud ar blaen. Ond hanner ffordd llwyddo, ni fyddo, man, mae'n ennill hwn, bydd yn mynd i Llundain. Ar noson yr etholiad, o'n i ddim yn mynd i eistedd fan hyn a just aros am 12 o'r gloch. Eithon ni weld Gwenno a Betsa'n dwy o'n nhw i'r resen ni mewn sioe gerdd yn Gyffyrddin gynta yn Elurig. Ar ôl na, deithon ni getre a wyn ni bant a ni lan i Lanelli erbyn 12. O'n i'n meddwl sy'n pwynt mynd â cyn ni. A eithon ni mewn a ddell, tiw, bisi na. A o'n i'n disgwyl teimlo yn hollol nerfus. Ond o'r funed cynta yn cerdded mewn na, o'n i'n dawel yn feddwl, achos fi'n credu o'n i wedi gwneud popeth o'n i'n gallu. A o'n i'n teimlo'n hollol bodlon y byd, bydden ni ddim wedi gallu gwneud mwy. Oedd i 5 gloch y bore ar ni'n dod gytre de. Oedd 2 war an stil ma, dwed rown y ford e bydde. Do, gyda ni jyst y de a rhywbeth i fita. A nôl mas i odro. Oedd nos yn Davies AS yn anhygoel. Fel, jyst hyd yn oed fel, jyst cymaint o bobl na. Fi'n credu wnaethon ni gael gyda'r plant am tua hanner awr 11. Ond oedd ail set Davies AS heb hyd yn oed dechrau amser ni. So, ie, oedd e'n real party go iawn. Really noson cymunedol. Hanfod Ann ydy bod hi'n perthyn i'r ardal yma yn gyntaf ac yn wraig ffarm. Ann Bremenda maen nhw'n galw hi yn ôl enw'r ffarm. Mae Ann yn perthyn i'w chymuned, a'i chymdeithas, a'i phobl. A ges i brofiad yn ystod yr ymgyrch o gerdded lawr y stryd yng Nghaerfyrddin er enghraifft. Mae pobl yn dod ati o bob cyfeiriad. Yn i'w nid am bod hi'n ymgeisydd mewn etholiad, ond am bod nhw'n ei nabod hi ac eisiau dymuno'n dda iddi ac yn gallu uniaethu gyda hi. Dyna sy'n bwysig. Mae hi yn perthyn i'w chymdeithas, mae'r gymdeithas yn perthyn iddi hi a maen nhw'n gallu uniaethu gyda hi. Mae sŵn, ac mae'n rhywbeth braf wedyn ni'n dros bwyt i'n mynd getre a llonydd a tywelwch cefen gwlad Gyffyrddin i weid y wir, mae'n hyfryd. Mae amaeth wedi cael ei ddatganoli wrth gwrs, ond mae yna deddfwriaethau yn cael ei paso fan hyn fe fydd yn effeithio ni yng Nghymru. A felly heddi oedd na ddadl yn Westminster Hall ar dyfodol amaeth ffermio defed. A felly oedd e'n gyfle gwych yn dod ei fynd a rhoi llais Cymreig arno hwn.
Ond yn anffodus, oherwydd dwi ddim wedi gwneud yn araith morwyniol, oedd ddim hawl dy fi i wneud araith. A felly nes i 2 ymyrraeth, un i godi ymwybyddiaeth o'r broblem sydd ni'n hefen gwlad o cwn yn lladd ac yn ymosod ar yn defed ni. Yr ail peth nes i godi oedd cyflog cyfartaledd bobl sydd yn y sector defed yng Nghymru. A trydydd peth nes i godi oedd y ffaith bod fel ffermwyr tenantiaid yn anamal iawn nawr i ni'n cael tenancy sydd yn para fwy na ryw 10 mlynedd ar y man pella. Gan amla mae mwy agos i 5 mlynedd. Mae'n anodd iawn i rhywun i ddod mewn i'r diwydiant ar yr ymodau yna. Oedd e'n wych. Oedd i bach yn nerfus, o'n i'n bod, pryd gallen ni torri ar draws mewn ffordd polite iawn, yn dyfe. With the honourable friend a law mi, na'r drefen. Mae'n araith morwyniol i fori, felly ar ôl fori allai fod yn rhan o unrhyw ddadl. Ond mae rhaid bod yr araith yna wedi cael ei wneud gynta. A wydw, dwi'n edrych mlaen, mae wedi cael ei pharatoi, dwi'n hapus gyda ddi. Gewn ni bach o ymarfer, ond gewn ni bach o cherry binks i fynd falle. O, mae'n wych. Mae'n rhywbeth, dos na ddim byd yn ei phoeni hi. Mae di gweld hi gyd o blaen, rhwng wynebu bystachod i lawr i wneud efo ffermwyr ifanc. Mae Ann yn gallu cario hun, mae fel chwar o awr iach yma. Mae ei diffiantrwydd. Mae'n dod trwodd pan fydd hi'n siarad. Ys gyda i ddim pryder o gwbl amdani hi fan hyn. O ran setlo i fewn, i gael fan hyn i siapio i chwmpas hi, ac mi fydd hi'n sicrhau bod hi llais hi'n dod trwodd. Mae'n dipyn o sioc yn cyrraedd yma. Dyma Ann wedi bod yn gynghorydd, mae'n wedi gyda busnes i hun, mae hi yn gwneud llawer iawn efo un o'r meithwyr Cymru. A bron yn fwriadol gyda'r lle yma, mae ganddo fo i set o reoliadau archaic. Ag mae o'n treulio chi lawr. A dwi'n am bron fod yn fwriadol, achos da chi wedi cyrraedd yma, a mae rhaid i chi ddysgu sut i wneud hyn a hyn. Cyfres o bethau sydd ddim yn gwneud dim synwyr o gwbl tu allan i fan hyn. Ond chi deimlo, chi fedru weithredu fel rwy'n proffesiynol fan hyn, da chi angen ei dall nhw. Mae'n bwysig bod ni'n dysgu ddigon i fedru weithredu yma fel bod yn llais ni yn torri trwodd. Ac hefyd, wrth gwrs, ers iddi hi gyrraedd yma, sy'n bron, dyn ni sôn am ychydig o wsnosau, mae'n gwirionedd, dyn ni'n dechrau nôl mis Medi o'r go iawn, mae hi wedi bod yn holi cwestiynau ynglyn ag effaith tynnu y taliad tanwydd geia i bobl hun, be fydd sgil effaith hynna ar Gymru, a mae hwnna wedi torri trwodd. Mae hi'n gwneud gwaith caled iawn. 68% of households in Carmarthenshire live in homes with poor energy efficiency. O fynd ati fan hyn, mae'r wmff na sydd ganddi hi. Wel, mae hwnna yn amhrisiadwy. Cymryd dim o ilol nhw, wfft o ilol nhw. Ylwch, bafiwch, yna. Mae hwnna'n wych. Wel, heddi, dwi'n mynd i wneud yn araith fforwniol, a dwi'n edrych ymlaen i wneud ei wedi gwir. Mae'r araith fforwniol yn yr araith cyntaf i chi wneud fel Aelod Seneddol newydd. A felly, os gael ail ethol, bydd ddim araith morwyniol. Dim ond unwaith i ti'n cael wneud hwn. A mae gallu bod yn gyfle i gwerthu'r sir i bobl. Mae yn gyfle i roi diolch i'r Aelod Seneddol sydd wedi dod o'n blaen i. Ac yn yn achos i, wrth gwrs mae yna ddoi oherwydd fod yr etholaeth wedi newid. So byddai'n rhoi diolch i Jonathan ac i Simon am ei gwaith hwy. A does ddim cyfyniad amser, felly dwi'n mynd i wneud y mwyaf ohono fe. A sneb yn gallu torri ar eich traws chi, felly dwi'n mynd i wneud y fwyaf ohono fe. And there isn't a training module for this job, is there? It's just life experience. And I'm determined in this new role to show women in Carmarthenshire that we all belong in the rooms where decisions are taken. Absolutely. Wel, na hwnna drosto. O, gret. A gret i rhoi cyfle i wneud i ni cael siarad a bod fi gallu symud mlaen ar gyrfa fan hyn nawr. Mae bant â ni fel maen nhw'n gweud, yn fe, clatio bant a pethau nawr.
Mae'n gret bod ma, a mae'n siwd anrhydedd i cael y cyfle i wneud hwn, i cynrychioli bobl Caerfyrddin yma i weid y gwir, a neu siŵr bod eu llais yn cael ei clywed. Ond dwi'n edrych mlaen i nos Iau, cyfle i fynd getre, gwely boots arno bore dydd Gwener a mas i odro. Mae crefydd yn bwysig i fi, mae'n rhan o pwy ydw i, mae'r egwyddorion Cristnogol yn rhan o pwy ydw i. A felly dwi'n organyddes yn cefn berach, ond dwi'n flaenor hefyd. A hefyd wrth gwrs, dwi wrth y modd yn arwen cymyfaodd canu. Sdych chi ddim syniad cymaint o bleser mae'n rhoi i fi. Ti'n meddwl bod ni'n fach, really. Ti'n meddwl ni wastad i mynd i capel gyda mam, a mae ni'n mynd ar o'r plant yn mynd. Felly bod bach yn brysur am y llwythau gyda ni gyd yna. Ond ti'n meddwl rhywbeth bryd bwysig i ni hefyd. Pwy sy'n moyn helpu di chwarae'r organ hefyd. Saith helpu bach gyda ni nawr, so ie. Mae'n mynd i cefn byrrach i fi, fel mae'n le o lonyddwch i'r enaid i fi, i weid y gwir. Cyfle i ddod nôl i pwy ydw i. Fyna a hefyd fan hyn ar y ffarm, ar ddoi le hyn sy'n tynnu fi nôl i pwy ydw i. Ta beth bynnag arall sy'n digwydd yn dy fywyd yn yr wythnos, dewch nôl i pwy i chi, ynddo fe, a cael y gwreiddiau yna nôl, ti'n bod, pwysig. Y pawb yn o fan bon y bred, so ti'n gweud yn y pentre. Mae'r merch y myrllus bar, dwi'n brodi dyn y myrllus bar. Pawb yn ei nabod nhw. Mae cymuned o hyd wedi bod yn rhywbeth sy'n bwysig i hi, ond oedd creu y neuadd a sefydlu y neuadd yn rhywbeth oedd yn really bwysig i hi, achos fi'n credu oedd hi'n gallu gweld beth oedd yn mynd i ddigwydd gyda'r ysgol yn y pentre, a pa mor bwysig oedd i ni yn y gymuned yn Llanarthne i cael ffocws ar gyfer bywyd cymunedol, really. Wedi cael ei chodi gyda ffermwyr, briododd i ffarmwr, a mae wedi gweithio ar y ffarm a gwneud pethau eraill ar ochr, i rhedeg gyda'r ffarm. So mae hi ar ferch nawr a maen nhw wedi troi y beidi i beth yn yr fath, so maen nhw nawr ble mae gwtio clos. So oedd hi'n rhedeg hwnna gyda gweld rhian, a mae'r plant, os oedd nifer cael ei geni, defyd bach neu lloed, bydd ni'n wedi cael lloed. Lawr maen nhw'n dod i weld y llo bach, achos mae llo bach wedi cael ei geni. So mae amaethyddiaeth yn bwysig iawn iddi, fi'n credu, ar ardal amaethyddiaeth rownd, a mae pob ffarmwr fi'n credu, Ty'r Cyffredin na bod ni. So pan mae'n dod nôl o Llundain bore dydd Gwener, garantid bydd i mas yn beidi yn godro, pethau. So fi'n credu bod yr ardal a'r ffarm a'r pethau'n bwysig iawn iddi. Mae mam yn feminist go iawn. Mae hi'n... Sa'n credu bydde hi'n gweld ei hun yn fel un. Ond mae yn. Achos pan fi'n edrych nôl ar y math o magwraeth ni wedi cael, fel... Nath hi byth gweud i ni bod ni ddim yn gallu gwneud rhywbeth. A dwi byth wedi bod yn person sy'n fodlon eistedd lawr a cymryd rhywbeth. Fi ma'n gweud mae ddi'n tough cookie. Yn heithi sefyll lan dros ei hunan a sefyll lan dros bobl Caerfyrddin. Pob